Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimatopa konse ndipo ndizayima pa chilungamo ndipo ndizawalankhulira Malawi mopanda mantha. Ine sindimaopa unyolo ayi, ndipo unyolo ngati sukubwera pa ine ndimadabwa kuti kodi ndimangidwa liti, chifukwa ine ndimakhulupirira pa kuyima pa chilungamo poganizira ndi mmene akuvutikira Amalawi muno Malawi, kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, kota pakana ku Mchinji. Ine sindilankhulira olamera ayi, ndimalankhulira osauka amene tikunena pano ndiye kuti wagona ku immigration ya ku Mzuzu, wagona ku immigration ya ku Blantyre, wagona ku immigration ya ku Lilongwe, wagona ku immigration ya ku Mangochi. Amene akugona amene mumukayang'anisisa amene akufuna mapasipoti wo ndi anthu osauka olemera amangobwera ngati mene aliliwo ndi ndalama zawo angolowa ndikuwapangira pasipoti ndikumapita. Osauka onde amene akuuzidwa kuti ati ndi vuto la network komanso magesi kuno kulibe, the whole immigration office ati kumagwira ntchito opanda generator, kumamvesa chisoni azimayi ndi ana, anthu kumagona ku immigration ngati mmene kumakhalira kalero kwa Adimaki. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Anthu amenewo ndi amene ndikuwalankhulira, anthu okuti ndi alikale pa ntchito ndi madziphunzisi, koma tikunena pano mphunzisiyo salary yake ndiyochepa, komanso akupasidwa salary yomonyenyeka, komanso akuzunziridwa no promotion. Ena anagwira ntchito kale promotion kulibe. Ine ndimalankhulira awo amene anachita retire pa ntchito koma pakana lero ngakhale pension yawo sakulandira. Tikudikirira kuti mwina boma limene la DPP likonza zinthu kuti anthu amene anapuma pa ntchito azilandira makobiri yawo pension yawo. Anthu amene ndi amene ine ndimalankhulira, anthu amene akudikirira kulandira chakudya, akudikira kuti apeze fetereza osika mtengo, osaukisisawo amene sopano zasanduka sopano njomba, anthu akuzunzika mizimu sopano kuzunzika kuti alembedwe kuti alandire feterezayo kapena akhale pa list ya anthu ochita benefit ndi feterezayo, ndiye kuti apange chibwenzi ndi mafumu, apange chibwenzi ndi akuluakulu wa VDC, apange zibwenzi ndi alangiza ku agriculture, kapena iye apereke ndalama. Ndi mmene tizikukhalira kuno ku Malawi, katangale pena paliponse. Lero ndi alankhulira anthu ngati amene wawa, amene zimandipweteka kwambiri ineyo ngati president wawo, amene tikunena pano ena anachita connect kale magesi nyumba mwawo, anapanga wiring koma magesi wakulephera kubwera. Kwafusa Eskom wo kuti bwanji tsono magesi athu azabwera liti, akunena kuti kaguleni transformer kale ndi imachokera ku Eskom konko, koma lero chifukwa chakatangale akuwauza anthu kuti azigula matransformer. Munthu osauka transformer akaitenga kutiko, ndalama yake yokuti akagulire transformer ikachokera kuti munthu yondo osauka, bola tuili kampani. Koma ayi muziko limene anthu amene ali obwera ndi amene amanjoya. Lero ma Chinese afika size yomapanga ziriza. Umadabwa kuti kodi police ya boma imanena kuti chani? Police ya boma munthu Chinese akachoke kwawo uko ndikumapanga kunoko ziriza Chinese. Amwenye ndi amene akunjoya muno Malawi, anthu okuda ndi amene akuzunzika. Timaona amwenye ena ali ndi mitima yabwino, amwenye oma achimalawi omafuna kuthandiza Malawi anzawo, amene wasunawonso akuvutikanso muziko lawo. Lero tiyamba ndi nkhani yochokera ku makhoti.
amene akumakhoti apanga strategic plan yawo ya 2024 kapena 2025 to 2030 strategic plan njira kapena ndondomeko zoyendesera milandu muno Malawi. Timafuna tikuthokozeni inu akumakhoti kuti mwapanga njira yabwino kwambiri yokuti mupeze ndondomeko zabwino zoyendesera milandu. Komano funso nkumafunsa kuti kodi over the years munapezapo zifukwa zimene zikupangisa kuti milandu isamakambidwe mwa chilungamo komanso mwa nthawi? Munayang'ana nkhani za corruption kumakhoti? Chifukwa tu kumakhoti kunde kuli vuto lalikulu. Iyi nde mwapanga strategic plan ya 2025-2030 zulo kulilongwe. Koma funso ndilo kuti kumafunsana nokha kuti kodi milandu imene ina yakhala 20 years, ina yakhala 30 years, ina yakhala 10 years, ina 5 years, ina anyaka milandu anamwalira. Ndi chani chimene chimachitika kumakhoti? Why are you not establishing makhoti special omayimba milandu yokuti milandu izitha kuchepa izifika kusiku lina kukhoti kujako mmakhoti monse muzipezeka kuti kulibeko milandu? Izi zikupweteka Malawi ambiri kwambiri. Ena anayamba kudwala matenda chifukwa chodikirira chilungamo kumakhoti. Kumakhoti akuno ku Malawi chilungamo ngati chiliko ndi cha anthu olemera, koma anthu osauka chilungamo sichimakhalapo. So pamene tikukuthokoza nino amakhoti kuti mabweresa plan yabwino, mwapanga ndondomeko yabwino strategic plan ya 2025-2030 imene muti muyendesere milandu mmakhoti, muganizire kwambiri milandu imene ndi yakalekale. Ndipo anthu amachita kulira kuti kodi chilungamo tisachipeza kuti. Chifukwa mukapita olo kumafumu athu masiku ano chilungamo kulibe. Milandu yonena kuti ikuyenera kuti ikambidwe ndi mafumu ikalephereka pamenepo ipite kwa magrupu, ikalephereka pamenepo ipite kwa atiye. Milandu imeneyo imati ikangochitika straight kwa atiye, ngati mmene zikuyendera kwa atiye Kasumbu kudeza, zinthu zikusokonekera kwambiri. Mafumu alibe mphamvu. Malero li mafumu alibe mphamvu. Even ulonkhani za malo zimene mafumu alibe mphamvu. Sizikuyenda. Anthu osauka ndi amene akuponderezedwa kwambiri. So munayenera kuti inuyo akumakhoti muzikaso ndi maprogram opita mizi mundu kumalitengera khoti kumizi. Anthu aziziwa za malamulo. Mafumu akumaphunzitsa chifukwa anthu ambiri akuzunzika chifukwa cha mchitidwe wambiri wa mafumu. Makamaka matiye amene akungola kumangowa khachina chilichonse kuwaona kuwafunsa kuti kodi nkhani kwa grupu yapita? Ayi. Nkhani nanga kwa mfumu wamba yapitako? Ayi. Matiye akungophangira zina zilizonse. Aliko matiye ena amabweza tu milandu kuibweza kuti kayambire nisoni kawiri sanafike kwa ine. So tikudandaula kwambiri. Amalawi akudandaula makamaka ino akumakhoti kuti chilungamo kulibeko. Mavuto ambiri mbiri muno Malawi kuphatikiza kumakhotiko. So pamene mwapanga strategic plan yanu tayesesa ndikunena kuti milandu yakale yonse muichite clear, muonesese kuti chilungamo chaenda makamaka kwa anthu amene ali osauka. Ngati munthu amene alibero yande kuti ameneyo wanyato ameneyo, munthu amene alibero yande kuti chilungamo sichingachitike. Komanso amene alibe ndalama nde kuti chilungamo sichingachitike. Munthu ukakhala osauka nde kuti anthu akoza kungobwera kuzakulanda olo malo ako, kukulanda nyumba. Inu tidakanena panopa as we talk now, anthu akulanda be malo ana amasiye, akulanda be malo anthu azimayi okuti azimunawo anamwalira. Izi mukunayenera kuziyang'ana. Even ndalama zimene za anthu amene okuti the deceased state zikubedwa kwambiri m'makansulo, zikubedwa kwambiri m'bomamu, zikubedwa kwambiri m'makampani osiyana-siyana. Anthu amene wakuti abwera zachite siki chilungamo. Ayi ndithu pakana lero ndithu kubapeza amayi akudandaula kwambiri, azimayi akudandaula, ana akudandaula, ena akulephera pakana sukulu kuti apitirize sukulu chifukwa chokuti akusowa chithandizo. Kandi yeti makolo awo anapanga makobiri ochuluka. Makolo awo ali ne makobiri. Milandu yawo pakana lero kukhoti si kukambidwa. Izizi munayenera kuti ino akumakhoti muziyang'anire. Mukupanga ntchito yabwino kwambiri koma
pena pake chilungamo kumakoti sichikuyenda. Chilungamo ngati chikuyenda kumakoti chikumayenda kwa anthu olemera. Nkhani ina imene tikufuna tikambe pano ni nkhani ya kumakoti kongo, makamaka pamene milandu ina ikuyenda, makamaka anyamata awa azikwanje amene akumatulero amangidwa mawu atulusidwa pabero, akamatuluka ndikumangidwaso, ndikutulukaso pabero, akamatuluka ndikumangidwaso. Ndi amanena kuti tammenyeni galu muone mbuyache. Izi za anyamata azikwanje izi, anyamata amene wawa ozunguza mtauni mu ochokera kuzipani zosiyana takhala tikuzinena mbuyo mukunena kuti ino anyamata watachiteni temu, koma munkanena kuti amene jandu wa misala, amene jandu wa chamba, amene jakutumidwa ndi azipani zina kuti azinena za anyamata amenewa. Tinkanena mbuyo mukunena kuti ino AMCP tachiteni control anyamata awa. Siku lina anyamata awa azasanduka mikango. Lero mwaona anyamata aja akumatukwana apolisi, kumanyoza apolisi, kumaderera apolisi. Inuyo mukakana mbuyo mukuti anyamata amene jasiyanu sino munkakana. Iwe ndikunena tu iwe makamaka olankhulira MCP sino paja munkakana kuti anyamata amene ajasimu kwaziwa. Lero kukoti kuja mukumapina ndikumakacheza nawo ndikumalankhula zokuti aye tipita tikalankhule ni mabungwe oona za ufulu anthu amene wawa akuzunzika. Mwaziwa liti kuti anthu amene ajawo akuzunzika? Mwayiwala kunena kuti mbuyo muso nanu muli mboma mumaazuzaso anthu kumamanga chonchicha. Mwayiwalira zokuti mwamangapo iniyo noma uje ni chisale noma ni chisale kumakuti akangotuluka kummanga pa khodi pompo, akangotuluka pa bero kummanga. Mwayiwalira zimenezi. Lero zikukupwetekani. Mwayiwalira zokuti ineyo so ngati Boni Kalindo mwanimanga mangapo so mu style imeneyo kundi tutulusa pa bero ndikunimanga nthawi yomweyo. Ulendo nane kukhunga kuja mukafuna kuti mukandiphe kujako, kuja mukafuna kuti mukandiyikire poison. Lero ufulu mwaufuna lero mwauziwa kuti kunja kuno kuli ufulu. Ndichifaketi manena kuti nthawi zina kumasamala ndi nthawi. Lero ino AMCP muchita accept kunena kuti munatuluka mboma. Pamene munatuluka mboma muziwe kuti you are going to face the consequences. Takati kumakuuza ni za anyamata azikwanje. Koma ine munkanena kuti anyamata amene ositi kwaziwa akuatumiza anyamata amene ndi a DPP. Lero a DPP ajatolowa mboma. Mulungu atawadalisa asakasaka anthu amene amachita terrorezi Malawi aja ndikuamanga. Nderero mwayamba kutani, mwayamba kudandaula kumanena kuti akuzuza anthu ndeti funa tilankhuleni mabungwe achendani. Mabungwe amene ati akakumenyereni ufulu wa iwo wafunika bwanji. Kodi ine nthawi imene jandikazuzidwa ijayo kuzunzidwa ineyo kulowa mukoti lero, kulowa mpolisi mawa, kulowa mukoti lero, kulowa mpolisi mawa, anthu ndikumakhapidwa, anthu pakana anyamata kukafika pakana ku parliament. Anyamata anu inu tu AMCP inu zisiru kwambiri. Ndipo ine ndikukusimikizira nikuti agalu inu simuzabwerera so mboma. Ndipo amene atazakuvotere ninyo ndiye kuti nda anthu amene one makape. Anthu anyamata kukhala ni mphamvu kuposa ame. Anyamata kukhala ni mphamvu kuposa apolisi kukalowa pakana ku parliament ndikumakabola magali moto. Ma CCTV ndikumajambula iniyo ndikumayima mparliament zisiru iniyo ndikumanena kuti amene ositi kwaziwa. Kupita anthu maziphunzisitu kuti akasume kwa employer wawo kuti malipiro sali bwino maziphunzisi. Anthu ogwira ntchito mboma iniyo ndikupita pa area 18 paja patawa paja ndikumaka akhapa. Opanga mademo ndikupita ndikumaka akhapa. Ndikupita pa Lilongo bridge paja ndikubweresa anthu anu akwa Nsundwe kuanyamula mmalole. Lero mwaziona nkhonya yobwezera imawawa. Nderero musalire agalu inu wa MCP zisiru iniyo kwambiri. Musalire lero likumana kuti anyamata awawa akuzunzika. Bwanje akungwati lero atuluse papero ndikuamanga. Amene ajawo they are paying for what they saw. Ili ndiziko umafunika kumasamala. Ndi chimozi so inu a DPP musayerekeze kupanga khalidwe limene lili lomakhala ndi anyamata special atomachita terrorize. Nanuso 2030 ngati simupanga bwino muzatulukatu.
muzisamala kwambiri andale vuto la anthu andale samaphunzira. Tiyeni tiziphunzira, nthawi ndiyoopsa kwambiri. Mwaona wanzanu awawa amene wankaona ngati satuluka mboma ndikumanyada ndikumaba ndalama ndipo ndikuyembekezera kumangidwa kwa anthu amangidwe woopsa. And even za chilima zijazo osazisiya tikufuna tiziwe chilungamo, Amalawi aziwe chilungamo. So inu mukaona ngati simutuluka mboma ndikumalankhula motumbwa pamene pajapo akabwira kumalankhula motumbwa. Lero limuli kuti kumuli out of government. Osa amene akapanga ngwe boma ndilo mweli lero mwaziona. So inunso a ruling party pamene mwalowa musakhale ndi chinkondwa kwambiri. Mupange zokhazo zimene Amalawi akuzifuna, mwapase Amalawi zimene akufuna. Amalawi tisafuna ndalama za anthu andale, akungofuna zimene zikuyenera kuti zikhale za iwo. Mankhwala zikhale muzipatala, ana aziphunzira bwino, ntchito ziziyenda bwino, masalale aziyenda bwino, anthu azikhala mokondwa muziko lawo. Ndi zimene anthu amafuna. So lero musalire inu ya MCP ndikumakanira kuti anditikuziwa tu kunena kuti amene mukuwaperekera ndalama ndi inuyo. Mmagulu mwanu mwa MCP mma WhatsApp mukusongesa ma 10 miliyoni ma 5 miliyoni nikumathokozana kuti ona abo mwachita bwino, let us be with the boys. Akuulula ndingatana muna ana apanthu aulula amene amatuma ndena mukamangidwa after the parliament musazadabwe izitanena danena. Nkhani yomaliza lero ndi yakusalima mangozi kumene anthu akumalowa 6 koloko ndikutulukaso 6 koloko mamawa, 6 koloko mazulo kutulukaso 6 koloko mamawa, amene akumapita kumakasenda mango kumalandira 4,000. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuli kunoko exploitation kumalawi kunoko. Andi unduna waza ntchito munayenera mupite kumene kumachedwa kusalima mangozi mukaone mmene Amalawi akuzunzikira. Kodi tikusalima kuti kwaja wanitu even olo kusalima sugar ayamba kugulisa somano sugar opanda mavitamini. Tapita ni mashopu mukaone muli sugar olembedwa kuti no vitamin. Anthu sugar amene yamapangira mwina kuphikira zinthu zina ndi zina koma osakhala kuti anthu azidya ndikumathira muti. Kaya mwakonda ndalama motani koma inuyo aboma amuyang'anire pamene papa kunena kuti kusalima sugar kwamba zinthu zosakhala bwino. Akutulusa sugar amene sanayenere kuti apite pa market, sugar opanda mavitamini. Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.